En este video les vamos a presentar lo que son los focos de auscultación cardíacos. Debemos tener en cuenta que es muy importante estar en un ambiente tranquilo para no tener ningún tipo de bullas, ya que los ruidos cardíacos tienen una intensidad muy baja, no se los puede escuchar con bulla alrededor. También es importante considerar que tanto los escalofríos que pueda tener el paciente o los movimientos pueden generar distorsión al momento de escuchar los ruidos cardíacos. Para hacer una buena auscultación debemos procurar calentar con nuestra palma de la mano el estetoscopio para que de esta manera poderle evitar al paciente que tenga escalofríos y de esta manera no poder escuchar bien los ruidos. Esta actividad se la debe realizar de una manera suave, no apresurada. Existen 4 tipos de ruidos cardíacos. Y el primero y el segundo son los más importantes. El primero es el cierre de las válvulas auriculoventriculares que coinciden con la sístole. Para diferenciar estos sonidos se recomienda tomar el pulso ya sea radial o carotidio. También cuando hablamos del segundo ruido cardíaco, este se compone del cierre de las válvulas pulmonar y aórticas, que estos se fusionan cuando hay la expiración y se separan cuando hay la inspiración. El tercer ruido cardíaco, que lo escucharemos más común en lo que son los niños y los jóvenes, y el cuarto ruido cardíaco, que es casi inaudible, que no se puede oír bien. Los focos cardíacos se dividen en 2 grandes grupos, en lo que son los focos de la base y lo que son los focos de la punta. En los focos de la base se encuentra el foco aórtico, el foco pulmonar y también existe el foco aórtico accesorio o también de Hertz. Cuando en el foco aórtico, este se encuentra en el segundo espacio intercostal, en la parte derecha por la línea paraesternal, que lo hallaríamos aquí. Aquí se escuchan lo que es se proyectan, bueno, los ruidos valvulares aórticos que corresponden a la porción suprasigmoidea de la aorta. Cuando pasamos al foco pulmonar, este es al frente, al lado de lo que es el foco aórtico, y aquí vamos a encontrar lo que son, está ubicado en el segundo espacio intercostal, y este es el lugar donde se puede escuchar de mejor manera los ruidos de la válvula pulmonar. También encontramos el foco accesorio, que este se encuentra por debajo del foco pulmonar, y es decir, a esta altura. Y bueno, está en el tercer espacio intercostal y se proyectan los fenómenos acústicos valvulares aórticos. En el siguiente grupo, que son los focos de la punta, encontramos el foco tricúspide y el foco mitral. Bueno, el foco tricúspide está ubicado en el apéndice sifoides o en el borde paraesternal izquierdo. Este igual está un poco por debajo del borde aórtico, del foco aórtico accesorio. En este lugar hay más contacto con el ventrículo derecho.
como último tenemos el foco mitral. Este foco mitral se encuentra en el quinto espacio intercostal que queda por aquí. Por aquí. Y en la línea medio clavicular izquierda. Este es el lugar donde se escuchan mejor los ruidos provocados por la válvula mitral, debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Bueno, esto ha sido todo por el video de hoy. Muchas gracias.